Isai gia ngaran nu di? Usman. Usman. Mbo gia tadon nu di? Mantad no hilo Pakistan, alaid moti hiti Kundasang. Soira piro no toun hiti? 34. 34? Nakasawo ko tulun hiti? Kundasang moti sawo ku, tulun hiti. Dusun? Dusun moti sawo ku. Oi. Nengkorok tu kela ka dumaras Dusun? Alaid moti hiti. Oh, alaid kia? Alaid. Oh, patut no. Au ko nokouli lo Pakistan? Au. Nokuro? PKP moti. Oh, gia. Nokouli no hilo Pakistan, PKP. PKP ka dau? I tulu, inang ka kampung nu? Lot kuo, Kota Belud. Mora ka hiti? Ai, impanau-panau. Oh, kawan moti. Mongoi ruba di tanga kawan-kawan bah. Asanang moti hiti, tamis-tamis moti hiti. Lagi, asal kia. Oh. Baba, kau sigau kia? Oh, miagal. Cilaka ini Pakistan pandai bercakap Dusun. Nokuro baino misonsongulun ko? Haro nangku kosinduo ginawo? Nomong mato lumuyung id pingas nu, popokito do haro kaus nu. Kada pihubayai o ginawo nu. Do tumilombus ko do tumongop, olingai ngavi i nakatalib, togongo tadau-tadau do tumuka. Kamu juga keren. Piro no umur nu baino? 60 tahun. Ingkuo po pandai moboos do Kadazan diti? Sabab kiminat do moboos do Kadazan bo iti, jadi odu ko pandai. Jadi, komoton nopo do kiminat nu om nakasabo ko di dohon do hiti diti? Nakasabo ko di. Jadi, minat nu dia kumaa di Sabah ko kumaa di bahasa di Kadazan? Am bahasa, miampai di Sabah lah. Oh, jadi nakasabo ko dohon do nunu iti? Iti biau ko paga. Nah, jadi pingkadazan ni mana iti? Am Kadazan, Kadazan do. Agau, gau, abu. Jadi, ginavo nu no Kadazan ni mana iti kan ni? Pemikiran ni Kadazan. Am tatap dia inum do dah, baik, baik lah Kadazan, kanun nga, kanun Kadazan dia ingkuo deh. Jadi, insan ko kohi do mulai kampung ni? Am sau-sau dia mu. Ni. Makanan ni. Isa po do main deh. Am asal ada ngadu ko. Ino ko iti kampung diti? Pomogunan ko. Oh, pomogunan. Lamango, Adonara Timur. Ya, ya. Jadi, piro umur nu do ongoi ko do hiti, Sabah? 18 tahun. Nangko, nangko tu hiti no kopiza i tinopikon nu do, entah deh, ko susah ko do sabai tampat deh, Sabah. Anu. Ongoi ko do hiti terus mai papal ko kisah ko di sabai tampat. Kasundot oku di Tawau kayak lah. Oh. Tawau, Sembuhan, Hobi, terus mai papal. Hiti lah. Nangko tu hiti no papal i pinihino? Nangko tu papal i pinihino? Am, sebab nakasawi tu tulun papal dia. Oh, awal benar ni nakasawi. Awal tahun aku untuk dia. Berapa mingkan? Jadi nung mainan titi, mangundi ko tu kamu? Amu po. Amu ina kanu do IC. Amu nakapas do IC. IC. Dah, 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 dah. Amu na, amu mamuduli. Oh, tuong dia. Bang, patuadan. Tompinai, tompinai ku ngavi. Ya. Tuhun-tuhun iti Penampang. Okey. Ai, dogo nga mantad Penampang ti. Jadi, kampung yahai mantad Ramaya. Jadi, kiwa di tonomon do mamain bul iti padang Majlis Daerah Penampang. Jadi, harapon ku nopo nga iti tuhun do Penampang, iti tuhun kampung ku iti sendiri nga. Yang penting main topo baino nopo nga okon ko memenang. Amu, yang penting kita happy-happy saja. Happy-happy saja. Ya, tapi mintong po di Pemain yahai nga sampur ngawi ti. Oh. Mix, mix ngawi ti, mintong bagi. Tapi tuhun Sabah ngawi ti, mintong. Oh, tok, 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 tok. Oh, yeah. Tok. Oh. Jadi, ogumu ti tulun ngawi. Jadi harapon yahai di tongo do YB datu-datu om mintong-mintong di tulun-tulun mix do om baino kio. Okey, nopo. Yes. Izou no paling bolitahan kio. Jadi, om iso po i pokionuon yahai di baino kio. I Padang Ramayang nga moki do kivaa do numbak toku di lah, tapi moki do tawasi-wasi kio. Oh, ya. Iho no paling tawasi. Ya, sebab do i tuhun ilo Ramayang nga om ogumu generasi baino nga om daripada memain game nopo nga om bagus lagi kita main sukan kio. Oh, jadi, memain sukan kio. Jadi, paling tawasi. Jadi, mokituhung do i tongo YB datu-datu om mosoi di padang dahai. Nga kivaa no padang baino, tapi au songkowasi lah. Oh, okey. Okey, kounsikou. Kounsikou tobpinai. Yes. Satu Sabah. Yes. Poingkuo ko pinalaikal do Kadazan, Dusun? Ba, koilo ku. No? Montok boros. Miampai tobpinai ku bo. Pio kou miampinai? Molihong, molohing, molohing kan. Mantad iyo nini ko po? Bisa. Mantad nini po do moboos ko do Dusun? Au, orang putih oku bo, tulun Tapurak. Oo, tulun Tapurak om poingkuro ko do apandai ko vagu do Dusun ai? Sampur-sampur miampai tulun tampatan kan. Om moginggat ko nga pandai? Ah, koilo. Haro. Poingkuo ko? Nabu, pio ku. Pio ku vagu. Au. Nabu nga kivaa. Haro bo. Moginggat ko diti. Oh. Nabu ku kio. Om pina, daing aiso? Aiso baino. Lo balai haro. Oh. Haro tinggaton, om daing. Oh, iziau nopo nga orang putih, mantad no bo? Mantad Jerman. Oh, Jerman. Oh, Jerman koti. Oh, Jerman. Osodu kopio. Oh, Jerman. Oh, okey. Osodu lagi Jerman kio. Nga, tian nopo hira tu dau. Pandai ko do Dusun? Oh, kuri-kuri bo. Kuri-kuri. Koilo ku bantaton. Oilaan ku do nakaviral ko do iso do nagati i laman sosial kio. Oh. Nolitan nu suminding kopio. Jadi, owiton nu sinding do baino ko, haro sinding nu di milo nu do sinding nu kawagu? Sinding mantad Fabian lah. Fabian kopio. Fabian. Ya, okey. Mantad ko pramito itu sinding, mantad di Doktor Pravin, mantad nangga kiari? Petaling Jaya. Petaling Jaya. Okito miiso. I tinipi ku, okito ku ikau, mamanau sumomborong tu mokian. Gisom no daa do baino, au po nokosimban, tulus om langat hiti ginawo ku. Sokiro daa gumuli tadau kinawayan, au daa tumongkiad dika. Pinologos ku i kabinipo, miampai suang ginawo ku mantad. Nung insan tadau ku guliko kawagu. Kada oku pologoson, mamantad id kotuongon, guli no om babango koposion ku. Insan po. Pounsikou. Haro minyak air putih? Haro. Ano ayo ko iso? Iti, 9 ringgit 90 sen takaya. Atuk kai, tulun ko nenggo. Oh? Hah? Mantad ko nenggo. Mantad. Apa ndai ka Dusun? Kuri-kuri lagi ya. Oh, kurang asal kati kaling.